Kiwangji MP election mate kilika hut mesen me et lapen ingthir jir pen kilike pado pon thekji aphan 108 Bokajan Legislative Assembly constituency ang kangalongta election officer atum amit hangasai mesen pensi chiklem pon bomlo General Election Model Code of Conduct sel atum penta amit hangasai chiklem pon pangcheng ponsi Bokajan LAC ang kang prek jama dimalong National Highway thongkebra circuit atowara long kirika khurugasai Kideng bomb hut patumi there ni phaing kor ke thomar ni kang sam apor flying squad atum ke ton ke lang ke do bomb hut ghontain kor pliang bong lak isira suri phokep atangka nepon long pusi berta longdun MP ke lega hut inut mate ihum gari long pen tangka suri phokep pen anpar anke ponlong le pusi pachini pon athe ke lega hut lahai atangka vote ke jor ke nama phan claim ta hai lasi Suri phokya pen aki ong pulote laki arona teng pen police mate flying squad atum chipari deng pontet pung Lapen jongsi ahok peratangka pulote mokilik judde da phi mate model code of conduct judde da phi ansi che pontulong ji puta than bachini pontu Bokajan benanante rang Karbinglong live